bien, gracias a Dios. Ahora. Sí, bueno, paso a paso con la Semana Santa. Estamos aquí ahora en lo que es la fogata tradicional en la parroquia Inmaculado Corazón de María. Ahí está. El Popular Bin prendió la fogata. Bendito sea Dios. Estamos en vivo a través de RPC Visión TV, la imagen del canelero, y la cherchacanelera.com, la página madre. Hermanos, hermanas, en esta noche santa en que nuestro Señor Jesucristo ha pasado la muerte a la vida, la iglesia invita a todos los hijos diseminados por el mundo a que se reúnan para velar en oración y recordarnos así la Pascua del Señor, oyendo su palabra y celebrando sus misterios. Podremos esperar tener parte en su triunfo sobre la muerte y vivir con Él siempre en Dios. Nos disponemos a la oración de bendición del fuego. Oremos. Oh Dios, que por medio de tu Hijo has dado a tus fieles el fuego de tu amor, santifica este fuego y concédenos que la celebración de estas fiestas pascuales encienda en nosotros deseos tan santos que podamos llegar con corazón limpio a las fiestas de la eterna luz. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Cristo ayer y hoy, principio y fin, alfa y omega. Suyo es el tiempo y la eternidad. A Él la gloria y el poder por los siglos de los siglos. Amén. Por sus llagas santas y gloriosas nos proteja y nos guarde Jesucristo nuestro Señor. Amén. Amén. Ya puede ir entrando la procesión, el cirio Cristo Luz del Mundo entra de último. Ya pueden iniciar la procesión desde allá. Los de allá arriba que comiencen a entrar.
Que apaguen las luces que hay allá. Que apaguen las luces. Allá, que apaguen la luz. Allá adelante, que la apaguen. Luz de Cristo. Entonamos el fuego pascual. Pueden ya encender las luces. Los muros
exaltar con el canto la alegría del Espíritu y elevando al Padre Todopoderoso y a su único Hijo Jesucristo. Él ha pagado por todos al eterno Padre la deuda de Adán, y con su sangre derramada por amor ha cancelado la condena antigua del pecado. Sacrificado al